Azul fell-awen, aytmaten d taysetmatin, anda ma tellam, ad nesyuf yis-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ, Awali Umaḍal. Di tedwilt-agi-nni, mačči iman-iw i lliɣ, lameɛna llan waytmaten d wid i aɣ-d-ifkan cwiṭuḥ n wawal ara aɣ-d-iɛiwnen. Amenzu Samir, merḥba yis-k a Samir. Muḥend, akked Leḥlu, ansuf yis-wen, d lferḥ d ameqqran, imi tellam dagi yid-neɣ, ad nqeṣṣer, ad nesɛeddi taswiɛt yelhan. Nettaram deg Sidi Ṛebbi, xaṭer d netta i d aɣ-d-ifkan tudert, deg-s i yella usirem-nneɣ, d netta ara d aɣ-d-iɛiwnen i wakken ad nessiweḍ awal i wid yellan d-ittmeḥsisen, i d-iṭṭalayen ar ɣur-neɣ. Di tedwilt iɛeddan, nebda-d awal ɣef Awali Umaḍal. Sami, ma tebɣiḍ kan ad aɣ-d-tiniḍ cwiṭuḥ akka sin imeslayen, d acu i d Awali Umaḍal, d acu i d lmeɛna-nni-ines? Akken d-nniɣ, si tedwilt-nni iɛeddan, Awali Umaḍal d tagzut tamedrut et de la compréhension fondamentale n wayen i yellan d tilawt, la réalité, akk amek umaḍal i ileḥḥu, comment que le monde fonctionne. Ihi, ticki ad nettmeslay ɣef Wawali Umaḍal, nettmeslay ɣef wayen i yellan d tilawt, la réalité. Ṣaḥit. Yeɛni, ma yella nniɣ-t-id akka s imeslayen n wussan i nxeddem, des mots quotidiens, Awali Umaḍal, yeɛni, yesɛa lqima tameqqrant, yesɛa azal d ameqqran, d llsas n ddunit n bunadem. Zemreɣ ad d-iniɣ akka, neɣ ɣelṭeɣ deg leḥsab-iw? Zemreɣ ad d-iniɣ Awali Umaḍal yesɛa azal meqqren aṭas, Awali Umaḍal d axatar, acku amek yettwali umdan amaḍal, d ayen-ik, akken-ik ara yidir tudert-is, ayen-ik ad d-ibeggen amek ara yidir tudert-is. Yeɛni, amaḍal-agi d ddunit, win umi qqaren ddunit, amek nettwali ddunit. Tikkelt iɛeddan, nehder-d daɣen cwiṭuḥ ɣef wazal umaḍal n tmuɣli, amek neṭṭalay Awali Umaḍal, amek i, d acu i d lqima-ines, nenna daɣen liman yesɛa tazmert tameqqrant ɣef wayen, ɣef wakken nettwali ddunit. Yella daɣen ddunit tezmer ad tesɛu tazmert tameqqrant fell-aneɣ i wakken amek ara namen. Yeɛni, gar sin-agi-nni, laman d tmuɣli, dduklent, mcarakent. Yella wayen i tent-isduklen. Ad nkemmel deg tikli-nneɣ ass-agi-nni. Amek bunadem ara yissin tidet, neɣ amek ara yesɛu tamusni, d acu d yeɛni i d ttawil yellan gar ifassen-is? Amek bunadem, comment apprendre? Tinwa-yaw s isteqsiyen. Bunadem mi ara yesteqsi, ad inadi, ad inadi, ad isteqsi, ad yaf. Ad yaf. Ad yaf. Tura ihi, d acu i d lsisan uwali umaḍal? Akken walaɣ, Qader, ilaq umdan ad yesɛu awali amaḍal, umaḍal i yellan d adlis silan, biblique. Ilaq amdan ad iwali, ad yesɛu, neɣ ad ittwali amaḍal akken i t-ittwali Yillu, akken i t-ittwali Ṛebbi. Ihi, ma tmaqleḍ neɣ ma ara teɣreḍ la Bible, adlis-il, ad tafeḍ yella deg-s tilawt, la réalité. Ticki ara teɣreḍ akkagi la Bible, ad tafeḍ tella aṭas tilawt deg-s, la réalité deg-s. Ihi, la Bible tesɛa seg-s takti, une idée, neɣ tugna, une image, n wayen i yellan d tilawt, la réalité. Ihi, awali umaḍal, a Qader, mačči kan ad nettmeslay ɣef wawali umaḍal, akken d-nniɣ, ad nettmeslay ɣef wayen i yellan d tilawt, la réalité. Mi nettmeslay ara ɣef leḥwayeǧ-agi timecṭuḥin. Ma afenǧal-agi d azeggaɣ neɣ d acebḥan i yella. Nettmeslay ɣef tɣawsiwin meqqren. Awali umaḍal yesɛa kraḍ isteqsiyen, tlata isteqsiyen. Asteqsi amezwaru, d acu i d amdan? Asteqsi wis sin, d acu i d agama, la nature? Asteqsi wis kraḍet, wis tlata, ar wanida i iteddu umezruy? Amek yettwali umdan amaḍal? Ayen i d-ibeggen amek ad d-yerr tiririt i yisteqsiyen-agi-ni. Ihi, llan tlata isteqsiyen akka d-nniḍ. Ad ṭṭleɣ ara ar inebgawen-nneɣ, Leḥlu akked Muḥend, imi ara d-nehder f umdan, neɣ ma ad nehder ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ ma ad nehder, amek i d-tenniḍ akken, la nature, agama. Tagama. Agama. Agama. D acu, amek, d acu i ibeddlen deg-wen kunwi, d acu i ibeddlen deg-wen kunwi, f l'image, tefkiḍ zgelli awal, ah? Tugna, l'image. Tugna n Yillu, n Sidi Ṛebbi. D acu, amek kunwi, amek twalam, amek tettwalim tura? Xaṭer tbeddel tinwaya, tbeddel lɛeqliya-nwen, tbeddel amek tettwalim ddunit. Ha? Xaṭer mačči kan, akken i d-tenniḍ, d afenǧal, d azeggaɣ neɣ d awraɣ, d leḥwayeǧ yesɛan lqima tameqqrant, lqayen di tudert n bunadem. Ma ulac uɣilif a Qader, zemreɣ ad k-id-jawbeɣ cwiṭṭaḥ, ma yi-tefkiḍ cwiṭ lweqt. Yeɛni, ad kemmleɣ deg wawal n gma-tneɣ Samir, yeɛni amdan, amek i t-nẓer deg ddunit. D acu lqima n umdan di ddunit-agi nettɛic akka? Akka nettmuqul zik, nettwali amdan d amdan kan, llan imdanen neḥqer, amdan d ameḥqur, d lɛebd, llant leḥwayeǧ yugaren aya, balak ad d-ihder gma-tneɣ Samir umbeɛd fell-asent. Yeɛni, akken i d-yenna gma-tneɣ Samir Lina, yella wi yeẓren amdan, amdan mačči d Ṛebbi i t-ixelqen, mačči d tikci Ṛebbi, mačči d lexliqa Ṛebbi, amdan yekka-d ansi nniḍen. Llan wigad yettamnen amdan yusa-d si lḥayawan, d lḥayawan, d ibki, yettuɣal d lɛebd cwiṭ, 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 almi d-yuɣal d lɛebd. Lameɛna, nekkni akken i nẓer amdan, amdan ixleq-it akken i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, i d-yenna deg la Bible, amdan ixleq-it Ṛebbi ar ṣṣifa-ines. Lmeɛna-s, lqima n umdan di tudert-nneɣ tesɛa lqima meqqran am lqima n Ṛebbi. Amdan ixleq-it Ṛebbi ar ṣṣura-ines, yefka-yas lqima tameqqrant, yessuli-t. Mi ara nmuqel deg la Bible, deg tektabt tamezwarut, ixleq Ṛebbi ddunit, ixleq ayen yellan, ixleq lebḥer, ixleq igenwan, ixleq iɣerbazen, lḥayawanat, ixleq kullec, iɣersiwen, semḥ-iyi, iɣersiwen, ixleq-iten, yexleq lɛebd, yenna-yas, d keččini, ad k-fkeɣ akk annect-agi, d keččini akk, amek ad d-nini, ur ẓriɣ amek ad d-nini s wawal neɣ s teqbaylit, d kečč ad ten-id-uminin akk, ad tiliḍ akk fell-asen, ara iḥekmen fell-asen. Yeɛni, Ṛebbi yefka lqima tameqqrant, tameqqrant i bnadem, yeɛni i lɛebd. Ya, meɛna asteqsi-inu nekkini, kečč, leḥlu. Leḥlu n zzman, d leḥlu n tura. N tura. Ma tbeddel tmuɣli-inek ɣer wemdan? Tbeddel, nekkini en personne, hedreɣ fell-i en personne, zik ttɛiciɣ am nekk am medden nniḍen, ttakeɣ lqima i lɛebd yesɛan lqima, mi ara twaliḍ yiwen n llebsa lɛali, yesɛa cci, yesɛa tazmert, nettak-as lqima ɛla ḥsab n wayen yesɛa. Lameɛna, uɣaleɣ ḥṣiɣ, uɣaleɣ umneɣ, uɣaleɣ ẓriɣ, yefka-yi-d Ṛebbi, yeɛni, yeldi-d allen-iw, yeldi-d tawwurt deg wul-iw, ufiɣ lɛebd akken yebɣu yili, d lɛebd s lqima-ines. Mačči d cci-nni neɣ d llebsa-nni yesɛa akken fell-as, neɣ cci-nni yesɛa akken ara s-ifken lqima, xaṭi, ixleq-it Ṛebbi s lqima-ines, ɣas nekk ur s-fkiɣ ara lqima, ur s-tefkiḍ ara kečč lqima, neɣ ur s-yefki ara wayeḍ lqima, ma lmeɛna ɣer Ṛebbi yesɛa azal ameqqran. Azal ameqqran. Ṣaḥit a Leḥlu. Ad kemmleɣ, Sami, taswiɛt ay d-fkeɣ sswayeɛ i keččini. Meɛna bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay n Muḥend. I Muḥend, ma txedmeḍ akka tura, yeɛni, akken tettmeyyizeḍ zik, akken tettwaliḍ zik imdanen, d wakken tettwaliḍ tura. Ibeddel tinwaya, wa, ḍemɛeɣ deg Ṛebbi ibeddel. Hedreɣ-d akka cwiṭuḥ ɣef wayen, yeɛni, i ibeddlen deg-k. I tura, nekkni ad d-yehḍer ɣef imdanen, amek ttwalin imdanen nniḍen, neɣ amek ttwalin Illu, amek i yella Illu. Tura, nekk lliɣ tura beddleɣ aṭas, axaṭer zik ur ssineɣ ara Illu, zik uɣaleɣ même ttamneɣ imdanen i d-iqqaren, amdan ixleq-d seg ibki. La transformation-nni, yuɣal d ibki, mi yuɣal d ibki, après, xemmen-d même des films ɣef wayagi-nni, wid ixeddmen des scientifiques, des recherches ɣef wayen. Imusnawen imeqqranen. Bɣan, fkan des exemples, mais zik, ccɣel am akken-ik, uɣaleɣ bɣiɣ ad amneɣ même s wayen-ik. Mais asmi ssneɣ d lisil, acu n yellan seg wawal n Ṛebbi, acu d-yenna seg wawal-is, umneɣ belli amdan d Illu i t-id-ixelqen. Umneɣ belli amdan yettwaxleq-d si ttṣwir n Yillu, si ṣṣifa-ines i t-id-ixleq, yerna ixleq-it-id, yesɛa azal meqqren. Amdan, yella wacu, Illu, yella wacu yesɛa, i yesɛa umdan. Amdan, Illu, c'est un créateur, ama Ṛebbi ixleq-d. Amdan yesɛa ayen yeskrayay-d. Acḥal n yemdanen krayen-d leḥwayeǧ n ddunit-agi. Meɛna, samḥ-iyi a Muḥend. Asteqsi-inu fell-ak keččini, ha? Keččini, amek twalaḍ, amek tettwaliḍ? D wagi i d asteqsi, yeɛni, ha? Fell-ak keččini, mačči d ayen i d aɣ-d-iḥekku wawal n Ṛebbi, meɛna d acu i k-ibeddlen keččini, yermi akken tettwaliḍ, akken twaliḍ zik, tbeddel, yermi tettwaliḍ tura akken nniḍen. D ayagini i bɣiɣ, yeɛni, sin imeslayen kan. Nekkni akken ttwaliɣ, xaṭer tudert-agi, yiwen yesɛa ayen meqqren ar wacu, ɣef wacu i fi yettamen. Tura yiwen, ma yella yettamen, yettamen s tidet. Yeẓra belli k Ṛebbi d tidet, d Ṛebbi d tidet. Yezmer ad iẓer tidet. Yiwen ma yella yettamen mačči s wayen nniḍen. Dinna ulac tidet. Akka am nekkini, par exemple, zik lliɣ ttamneɣ ara, sliɣ ara s Lmasiḥ. Mais asmi uɣaleɣ sliɣ s Lmasiḥ, beddleɣ, ttwaliɣ, ttekkeɣ, uɣaleɣ bɣiɣ ad sɛuɣ des relations, assaɣ yelhan d wiyaḍ. Ttqadareɣ imdanen nniḍen, ttekkeɣ-asen azal, imdanen ẓriɣ, umneɣ belli k imdanen akk ɛedlen. Ulac amdan i yellan, meɛna, menhu i d-ifkan, amek i d-tufiḍ tamusni-agi-ni, amek i d-tufiḍ akka, yermi i tbeddleḍ? D wagini i d asteqsi-ni nekkini. Zemreɣ ad kemmleɣ ar winat amek i s-qqaren ar Sami. Xaṭer, imi ara nsel i wid yumnen akka s imasiḥiyen, ak qqaren ibeddel-iyi Sidi Ṛebbi, yelha, lḥemdullah, iqwem, icḍeḥ, s nwet aceqqar iqwem. Meɛna, imi ara d-nehder, xaṭer tidwilin-agi-ni, nebɣa ad nruḥ cwiṭuḥ s telqi. Nruḥ cwiṭuḥ s telqi. Ad nwet s uɣenǧa-nni, ḥaca ma d lqaɛ n teccuyt, i wakken ad nejbed ayen, ad nɛemmer ayen yellan di lqaɛ-nni n teccuyt. Ayen yellan deg lqaɛ n teccuyt, ad t-id-yessali. Ad t-id-yessali uɣenǧa, xaṭer ma yella sufella kan, d aman-nni ara d, cnini lmerqa-nni ur telha ara. Tura ad d-qqleɣ ama d Sami. Llan tlata isteqsiyen, tenniḍ-d amdan, la nature, d wacu daɣen? Ar wanda i iteddu umezruy. Ar wanda i iteddu umdan. Umezruy, tarix, l'histoire. Sfehmeɣ-d cwiṭuḥ. Akken d-nniɣ, amdan ilaq ad yesɛu awali umaḍal amasiḥi, la vision du monde chrétien, axaṭer neɣ acku awali umaḍal amasiḥi yettak-d tiririt yelhan i tlata isteqsiyen-agi-ni. Awali umaḍal amasiḥi yettak-d tiririt i izemren ad teqneɛ amdan. Xaṭer tura ma d-neṭṭef kan asteqsi-agi amezwaru, d acu i d amdan? Adlis-il, la Bible, tenna-d amdan yettuslunfa-d si tugna n Yillu. Ixleq-it-id si tteswira-ines. Yettuslunfa-d si tugna n Yillu, l'image n Yillu. Ayagi-ni, d acu i d anamek-ines? Acu i d lmeɛna-ines? Kečč aqad ad tuslunfaḍ si tugna n Yillu, neɣ nekkini ttuslunfaḍ si tugna n Yillu. Anamek-ines, amdan am Yillu. Ilaq ad nẓer amdan mačči d Illu, amdan mačči d Ṛebbi. Yezmir umdan ad yili d Ṛebbi, amdan mačči d Illu, maca mi amdan am Yillu. Ɣef waya amdan i yesɛa aṭas n tskaniyin, les caractéristiques, i yesɛa Yillu. Illu d ameslunfay, Illu yesɛa taslunfa meqqren aṭas, aṭas, taslunfa n la créativité. Ɣef waya nekkni s yimdanen nesɛa taslunfa, la créativité meqqren aṭas. Illu d tayri, d leḥmala. Ɣef waya ula d nekkni d imdanen i nezmer ad nḥemmel wiyaḍ, i nḥemmel wiyaḍ. Illu yesseɣẓan, il raisonne, ɣef waya ula d nekkni s yimdanen nesseɣẓan, nesɛa aseɣẓan, le raisonnement meqqren aṭas. Nettxemmim. Nettdemmim, nettxemmim, nesseɣẓan, nettraisonni. Ayɣer? Ayɣer i nesɛa tiskanin-agi-ni, les caractéristiques-agi i yesɛa Yillu? Ayɣer? Acku nettuslunfa-d si tugna, i l'image n Yillu. D ayen i d-yenna zgelli Muḥend, akked Leḥlu daɣen, neqjen-d awal-agi-ni, nnan-t-id, zewren-t-id. Safi, la Bible, lkitab-agi lmuqeddes, awal tira yettwaqedsen, heddrent-aɣ-d ɣef Yillu, heddrent-aɣ-d ɣef umdan. Tura, diɣen taqader, diɣen tilla, diɣen twinat nniḍen, ma ulac ɣef i d-gezmeɣ awal. Akken d-nniɣ, awali umaḍal adlis yellan, biblique, yettwali amdan yettusnulfa-d si tugna n Yillu. Yella walu amaḍal nniḍen i yellan séculariste, amek yettwali amaḍal, amek yettwali yeɛni wid ur nettamen ara akk ya, séculariste. Ya. Ulac, ur sɛin ara laman. Widak yesseflasen f le sécularisme, qqaren-ak ulac Ṛebbi. Nutni ttwalin amdan yusa-d seg uɣersiw, yusa-d seg ibekki. Tura, imdanen-agi, abrid-agi udemmem, cette façon de penser, d winnatent, gar imusnawen i d-yesnulfan ayagi, yella Charles Darwin. Charles Darwin yenna-yak amdan yusa-d seg ibekki. Nekkini cfiɣ diɣen, taqader, ma tamneḍ, asmi lliɣ seg tmurt. Ḥader kan ay d-tiniḍ, twalaḍ ayen amek i s-qqaren ula baɛḍ n yergazen dinna, s ujeḥniḍ-nni-ines akka. Wala ara. Neɣ, asmi lliɣ seg tmurt, ttruḥeɣ ɣer uɣerbaz. Ihi, seg uɣerbaz, aselmad-nneɣ yenna-yaɣ-id. Lakul. Aɣerbaz d lakul. Aselmad-nneɣ yenna-yaɣ-id. Yenna-yaɣ-id, إنسان حيوان ناطق. Amdan d aɣersiw iheddren neɣ yettmeslayen. I teswiɛt-nni, nekk nniɣ-as d tagi d tussna, d tagi d la science, nniɣ-as, ẓriɣ ansi d-ikka wagi, nniɣ-as ahat d tidet. Mi i teswiɛt-nni, ẓriɣ ara ansi aselmad-agi d-yewwi ayagi. Yewwi-t-id si la théorie de Darwin. La théorie-agi n Charles Darwin teqqar-d amdan yusa-d seg ibekki. Ttamnen ɣef l'évolution. Nnan-ak amdan yevolui, yettivolu, yettivolu seg uɣersiw, imi d ami igemmu, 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 almi d imi yeqqel d amdan. Transformé, yeɛni. Lakk terna wigini i yettamnen akkagi ɣef l'évolution-agi, ur ttamnen ara belli yella Yillu. Nnan-ak ulac Illu. Nnan-ak amaḍal-agi, le monde-agi yeɣli-d kan akka, yusa-d par accident. Llan widak i yettamnen ɣef la création. Ad d-qqleɣ uqbel ad neqqel la création. Muḥend, ahat twalaḍ kra n wass akka, yeɛni yiwen umdan iteddu f rebɛa, itett rrbiɛ, neɣ imeẓẓuɣen-is ad bedden akkagi-nni, tettamneḍ s wayagi keččini, neɣ? Ya, qader, mačči d tidet. Tumneḍ zik s wayagi, neɣ? Imi neɣra s wayagi, même zik, ayagi xemmeɣ ccɣel, réserviɣ ayagi ccɣel, walaɣ-t d ayen i yellan, d ayen i yellan ur ssefriɣ ara fell-as, ayen i yellan, mačči d ayen i yellan d tidet, tfehmeḍ-iyi-d? Tella yiwet n teqcict, tettruḥ akka lakul, teɣɣar, yeḥka-yasen-d ccix-nsen, yenna-yas, ihi, nekkni lejdudat-nneɣ, akka d ibkan, uɣalen akka tura gemmun, armi d-qqlen d imdanen. Tekker-d teqcict-nni, tenna-yas, ma yella jeddi-k d ibki, jeddi-inu mačči d ibki. Tura, la nature, la nature. Tenniḍ-d kra imeslayen, la nature, amek i s-tsemma s tmaziɣt? Agama. Agama. D acu-tt? D acu-t la nature? D acu-t agama? Agama, d ayen akk i d-yesnulfa Yillu, Ṛebbi. Yeɛni lexliqa n Sidi Ṛebbi. Ayen akk i d-yefka, ad nseddu les océans, ad nseddu lebḥer, ad nseddu akk la nature akk i yellan, yezmer ad iseddu umdan uza d l'univers, ameɣrad, l'univers. Ayen akk i d-yefka Yillu, semman-as imdanen agama. Yettseddu ɣer amdan. Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan s lqima, d tidet, tennam-t-id, daɣen mi ara nsel akken neɣra zik, neɣra zik, neɣ aɣ-d-inin akken daɣen akken i ɣ-sselmaden zik, ɣas llan imeslayen-agi-ni, ɣas qqaren-d imeslayen-agi, lɣaci ɛedlen u kullec, lameɛna deg tudert n ddunit-nneɣ, deg tudert-nneɣ, yella wayen, nleḥḥu s wakken nniḍen, nettwali, ɣas ma yella ahat yiwen yesɛa lmux-is akkagini yelha, akini neɛdel akkit, lameɛna dans la pratique, deg ṣṣeḥ, ixulef. Ad d-qqleɣ ḥaca ma d la nature, Sami. Deg wacu ara ɣ-tɛiwen tura winna amek i s-qqaren la nature, i wakken awal-nneɣ n ddunit-agi-ni, tamuɣli-nneɣ ad tbeddel, wa tseggem? Tura yiwen wakken i ad yettwali amaḍal akken i ilaq, si tazwara, ilaq ad yesɛu awal i umaḍal i yellan d adlis yellan, biblique. Awal-ines umaḍal ilaq ad yettwali timsal akken i tent-yettwali Yillu. Tura la nature-agi, yella wawal i umaḍal i yellan séculariste, iqqar-ak la nature-agi, agama-agi, yusa-d kan akka par accident, igenni kan akka i d-yeɣli. Tella yiwet la théorie imi qqaren La théorie de Big Bang, Big Bang. Ẓer amek ara d-tiniḍ s tefransist, mais s tegnizit qqaren-as Big Bang Theory. Nnan-ak agama-agi yettusnulfa-d kan, yella l'explosion meqqren aṭas, yettusnulfa-d kan akkagi par accident. La grande explosion. C'est la grande explosion. Aṭerḍeq ameqqran. Aṭerḍeq ameqqran, agama-agi yusa-d seg wayen-ik. Mais, maca, amdan i yesɛan awali umaḍal amasiḥi, yeẓra yella Yillu, yesfales ɣef usnulfu, ɣef la création i d-ifka Yillu. Ihi amdan wakken i ad yettwali agama akken i ilaq, ilaq ad yesfales, ad iẓer agama-agi ur d-yusi ara kan akka par accident, la nature-agi d-tusa ara par accident, d Illu i tt-id-ifkan. Ok, saḥit a Sami. Nkemmel cwiṭuḥ, namac ad aɣ-ifak lweqt uqbel. Samḥ-iyi, ad seqsi wis tlata, ad neqqel ar deffir, ar Muḥend. Ma tsumḥeḍ-iyi a Muḥend, aseqsi wis tlata, ttarix, xaṭac nenna-d amdan, nenna-d agama akked umezruy. D acu deg umezruy-agi tura, amek ara d-yili uwali-nneɣ, tamuɣli-nneɣ n ddunit, amek ara tt-iseggem? Tura, amdan ad yettwali yettwali akka amezruy, ad iẓer amezruy-agi yella ar wanida i iteddu. Nekni i yettamnen akkagi s Yillu, i yellan d imasiḥiyen, neẓra tella tudert tameɣlalt, la vie éternelle. Neẓra ar wanida i iteddu. Lakin nekni i yellan akka s imasiḥiyen, ilaq ad nẓer mačči ayen akk i iḍerrun si tudert-agi d lebɣi Ṛebbi. Ilaq ad nẓer amezruy mačči d ayen i iḍerrun yid-neɣ. Amezruy ilaq nekni ara t-id-islunfun. Amezruy yella ar wanida i iteddu. Nekni ara t-ixedmen. Greɣ tamawt akk igduda neɣ iɣerfan i yesɛan awali-agi umaḍal i yellan d imẓigzen. Awali umaḍal i yellan fataliste. Tiẓigzent-agi, le fatalisme-agi, win i yesɛan awali umaḍal-agi, yeqqar-as, akka kan i tella. Ulac axemma, ulac i izemren ad ibeddel. D lmektub, akka i yura. D lmektub, akka i yura. Ɣur-sen amezruy, d ayen i iḍerrun yid-sen, mačči d nutni i t-id-yesnulfuyen. Ɣef waya ttwaẓ d ugdud-agi-ni, neɣ les peuples-agi, ddan ar zdat, nehhren-ten kan wiyaḍ. Izmiren ara ad arun amezruy-nsen, axaṭer ttamnen, nekkni s Leqbayel, nesɛa tanfalit-agi, l'expression-agi, akka d lmektub, akkagi i yura. Yura ɣef twenza-w. Akka qqaren temɣarin zik, akka i yura ɣef twenza-w. A mmi, acu ara tbeddleḍ? Llan d iẓawaliyen, nekkni d iẓawaliyen, akka, neqqim kan akka d iẓawaliyen. Meɛna tura ad kemmleɣ ar ayen amek i s-qqaren à l'histoire, amek i d-tenniḍ akkenni, isem-is, nekk d amɣar cwiṭuḥ, tettuyeɣ akka kra, amezruy. Amezruy akked Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit, nekkni slemden-aɣ, sɣern-aɣ akkagini belli kulci yettwakteb, yekteb fell-aneɣ. Yeɛni, imara ma yella nekkni numen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, numen s Sidi Ṛebbi, tbeddel. Tbeddel. Lameɛna, d acu i yellan d tameɛlaqt yellan deg udles akk d winna amek i s-qqaren d uwali umaḍal? Tebɣiḍ idles, la culture. Idles. Ok. Yeah. Idles yessizwir aṭas amek yettwali umdan amaḍal. Xaṭer acku d ticki ara yettwali umdan timsal, yettwali-tent s nnwaḍer n yidles-ines. Xaṭer tura akka yiwen d aqbayli yusa-d, iruḥ ar Turuft, ar l'Europe, ileḥḥu akkagi deg ubrid, iwala tameṭṭut tekcem lqahwa. Ẓer acu s-yenna, yenna-yas, aya, tameṭṭut tekcem lqahwa. Aya. Ayɣer? Axaṭer deg yidles-ines, tilawin keččment ara lqahwa. Yeẓra asmi yella si tmurt, tilawin i l'Europe ttruḥent ar lqahwa. Mi t-iwala akken s yiman-is, din, ayen-ik, din iger tamawt. Nekkni ur ttruḥunt ara lqahwa, ttruḥunt ar les salons de thé. Ya, ttruḥunt ar les salons de thé. Din iger tamawt, iger tamawt tilawin xeddment aya. Mi amdan i yellan dagini, i izedɣen si Turuft, i l'Europe, ad iwali tameṭṭut truḥ ar lqahwa, ulac deg-s. Ihi acu bɣiɣ ad d-iniɣ, idles n umdan yessizrir amek yettwali amaḍal, amek yettwali imdanen nniḍen, amek yettwali la nature, lakk amek yettwali ar wanida i iteddu umezruy. Akka ihi, ay aytmaten, a taysetmatin, kunwi, ɣas ma yella ur tettamnem ara akken i nettamen, lameɛna Sidi Ṛebbi nesla-d, u neẓra daɛni awal n Sidi Ṛebbi deg wawal-is, la Bible, Lkitab Lmuqeddes, yettak-aɣ-d lefhama, yettak-aɣ-d lekyasa i wakken ad nefhem akken nniḍen, ayen nniḍen, i wakken ad nefhem daɛni amek yettwali Sidi Ṛebbi ddunit. Tanemmirt tameqqrant imi, yeɛni, i d-teqqimem akka d yid-neɣ, tesɛeddam taswiɛt-agi yid-neɣ. Nettaram-awen lxir, nettaram-awen talwit n Sidi Ṛebbi. Neǧǧa-ken di lehna ar tedwilt i d-iteddun. Akk kunwi daɣen, neǧǧa-ken di lehna ar tikkelt nniḍen.